Samarieta nke Funduso oyure chairman ye show yetu ya Kisii ekoro kwa Southern Kenya branch ye onchokananire ne county sano ibere Migori, Homa Bay, Nyamira na Kisii nerere headquarters igo ntagete ko irali bagalia bene mbaligani ase show yetu yo mwaka oyo eyo egochaka chitariki 10 mpaka chitariki 13 omotenyo saba aigaga asike wanda gate ye showground ningire chingaki chia bene obaene kelinga esho nego chakoberaga asike wanda gate asengencho buna bamintu mwarorire amatayalisha achakire Kenya Seed Department ya Agriculture Karuro amona abande batayarishire emegondo yabo asengencho yo kworokia abalemi igore ichimbusuro ikire chingia igo ase binte bire twabangira so mwaka oyo abo igo chinsemo chia obonchoreria nebiasara igo ase esho yo mwaka oyo nenyare ko beso ere nene mono wetani esho yo mwaka oria egekogera twanyarire ko bato gutwara exhibitors y'abageni kabisa n'abande barure kurwari Tanzania maate bagocha gosomia abantu baminto igoro yendemero igo nkoira chingaki chia bene ko baene kelinga esho yaito twabangire twabeire tayari kikerororo no kubalika mwensipi moche ase esho yaito tonyare ko batogosomani igoro yobolemi